Añí ki hoitam suparstar ore, maincé tare bála hotá hoilé te maincór maa bafor nam dóri bodda bodda galagali gorí aké. Tar bálailla de fura Rohingya koumor izzot baza forde zagan maze añáre gail diyaile aibá de di mor bái. Mor báiyain, añára tuáñra honó ekzonottí suparstar ore honó kessú hoibor hók nái, mogor honó uggúa Rohingya morotfua ya maiyafua ekzonolla bili. Sóiyi hotágan. Zeén Yasor báiye hoiyé, yián añáttu beci cúndor laiggé. Asóle hotá toó yián. Fura Rohingya koumor nam borbad ódde hídikka golot rastat ham gorér engoilé, rasta híbattí sóhi rasta dóra fai dibar hárek zonor fore hók asé. Sóiyi. Golot rasta zargói, ítaró de asé sóiyi rasta taníbolla buli fottí bekkúnor ki hók asé. Ekzonor hók noó, bekkúnor hók yián. Assalamu alaikum. Aziya video añárar kessú bodda bodda kabel Rohingya báiyain boinainor request, onora hárek zonor support or beci zoruri. Bái. Bekkúne zodi Yasor bái tuáñr zodi báfito, añára edigín giya, ki nam buli hoóde, kessú golot hamottu de asé, añára basi faittám de, éilla ki dahá zar, rasta dahá zar. Bái suparstar, añí tuáñre loi fem basaibolla saidde no, kessú nohúni nobusí, zoñlottí bolot gorur dóri ainñong bili hoi galagali gorí nuaibá keén? Mor bái suparstar, tuñí uggúa añárar Rohingya bái, honó uggúa Rohingya báiyain boinainor fore musibot foribólla añára honótte nosai. Yián toó sóiyi hóbor. Hámaká musibotot, honó uggúa insán musibotot foille ar zontú ki aiyé sinta aiyé. Cúndor. Ekzonolla bili házar Rohingya báiyain boinain besáhara óibolla yó añára honó hálotot nosai. Bái suparstar, Rohingya hoóde nam híyan duniyar maze hondilla hoctho hálotor maze zindigi hárar. Ó, beci duk goríyore zindigi hárar. Ó. Lekin yián nobuzótto ítara, buzíto na. Hár ek Rohingya morotfua maiyafuattí buzíyedde solafira gorónan beci zoruri. Bái suparstar, Malaysiar maze dine hafai fere báte hádde Rohingya báiyain boinain hoctho hálotor maze beci asé. Bái suparstar, ehónor fore bodda ekkán golot ham gorí zor, Malaysia zubanor maze video lamor, tuñí hoi nofaró, tuñí hottór golot ham gorí zor. Bái suparstar, Rohingyar ekkini gorí husúrire bodda gorí zanai diya noloigí goi házar házar, Rohingyar hákikotore zanai diya beci hom dahá zar. Bái suparstar, hár ek Rohingya báiyain boinaine video banadde ekzonor videottí ekzone kessú kessú cíki faribólla. Bái suparstar, tuñí ze torika loi video banor, video inor maze honó ekkán lojik nai, honó ekkán adibe sára video, honó ekkán motolob sára video. Tuáñr video sailé bodmacú na de hórafin cíki faribó de bade honó ekkán bála cíki faribór torika dehá nozar. Gair koume tuáñr video sai Rohingyare bodnami goríbo de bade házar házar ar kessú dehá nozar. Bái. Beci sóiyi hotá hoiyó Yasor bái. One zeilla hoiyón. Zodi honó ekkán cúndor ham goittó, maincé cúndor ham cíkito. Tui to golot ham gorór, maincé golot ham cíkibo diri. Right. Suparstar, tuñí musolmanor fua Islami torikar maze morotfuain loi maiyafuain loi idikka bazi nazi goríbor ijazot nai. Bái suparstar, tuáñlla bili Malaysiat asé de Rohingyar fore musibot aibó de dehá zar. Meherbani gorí tuñí idikka torika loi video banaibólla kucíc nogoijjó, torika ibá bon gorí feli do. Suparstar, hár ek Rohingya báiyain boinainor torofóttu warning diya zar ar request gora zar, manileyó tuáñr hól, nomanileyó tuáñr hól mor bái. Suparstarore support goriya, suparstarore demak diya, suparstare zeddúr goittó nosá heddúr gora faiya. Tuáñre hoómor koumor nam hóraf gorí video viral gorí feli tuáñre hone hoiyé? Meherbani gorí bon gorí felo, vorna piskale hóraf nohoibá keén? Toi añárar Rohingya báiyain boinain, onora ki mocuwara dito asó, komentor maze intezar goijjum. Bála bura maf gorí diba, faille video share goríba. Jazakallah. Yasor báiye zendilla abas tuille, añára bekkúne zodi endilla sóiyi abas zodi tulí dóitte gile, añára ki gorí faijjum? Hóraf, zetará hórafi gorér, taráre kessú hotá buzái fariyum. Cáyed ibar hotá hóraf lagileyó kessú kessú maincóttu beci gom lagibó de asé. Aijjar video zeddúr, sóiya fúni ókkolor beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.